Tembi'ukuéra réra, Nombres de comidas típicas en guaraní. Caldo, sopa de carne, so'o jukysy. Caldo de carne molida, so'o josopy sojo. Albóndigas, so'o apu'a. Carne seca, charque, so'o piru. Bife, so'o chyryry. Asado, so'o ka'ẽ, so'o mbychy. Guisado de carne molida, so'o ku'i. Pastel empanada, so'o mbutuka. Sopa de carne, puchero. Pastel empanada, so'o mbutuka. Tortilla hechas de masa de mandioca, carne y condimentos. Pajagua mascada. Sopa de pequeñas albóndigas, bori bori. Locro con trozos de carne, saporó. Morcilla, mbusia. Torta delgada de almidón, mbeju. Pan paraguayo preparado generalmente en horno, chipa. Harina de maíz tostada, rora. Croquetas de fariña de mandioca, kavure. Masa de harina de mandioca con queso o carne, ka'i ku'a. Bye bye.